Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Wala kami nag-recommend na mag-pre-medication before sa turukan ikaw ang isang bakuna. Pero ang amon ina-assess is dapat makontrol siya anay ang imo mga allergy ng mga comorbids. So kung makontrol na siya, supposed to be wala ikaw dapat sang tulong para sa allergy. Except in some cases, example, ang mga chronic urticaria. Ang chronic urticaria na siya, ang dugay na napalang na do everyday, ikaw yan, ginatukuan sa mga alaw-alaw, bala? So, ang imo maintenance na ginatawag is antihistamine. So, kung naka-maintain ikaw sa antihistamine, ginapasige lang na naon in that certain case. Pero sa iba, like sa mga rhinitis, sa mga acute urticaria, pinakontrol anay naton as much as possible before ikaw turukan sa vaccine.